Kelmide kangelased, eelmises osas ja üldse eelmises loos sattusite te kolme päe külla. Tegutsesite seal natukene, nägite pidustusi ning saite endale ka paar reisikaaslast. Nimelt siis Pierre ja Valvea. Just üks on Rett ja teine pisikene Gnoom. Nendega koos liikusite te metsas ning suures paduvihma ohus ja märjaks saades põgenesite koopasse, kus te sattusite kokku mõmmu huuga, mis ei osutunud väga, väga suurem asi vaenlaseks teie jaoks. Võib-olla ka sellepärast, et metsast tuli salajaisi noolekisi, mis olid kahes erinevas kujus. Ning olles mõmmuhu edukalt maha löönud, saite te teada, et mõmmuhuul oli ka isikene laps. Lõõsk otsustas selle mõmmuhu beebi endale võtta, ristis ta ilusti mereks ning söötis talle sisse tema enda ema. Küll aga ei piirdunud olukord sellega. Värske veri, värske liha kutsus sinna veel virvailvese, kelle te samuti hakkisite ära. Ning järgmisel hommikul, kui maa oli juba kuivem, otsustasite teekonda jätkata. Lõuna ajal kuulsite väikest hädakisa ning tormisite appi mehele, kes paistis olevat ühes küttide augus. Nii. Kuid oh pettust! Ei olnud see tegelikult mitte inimene, vaid oppis ämblikulaadne olevus, mis teid kõik üritas ära süüa. Suurte vihastustega saite te siiski temast jagu ning avastasite, et teil on ka väike sabarak, mitte ainult meri, vaid ka üks keebistegelane, kes jälitab teid mööda põõsaid. Imot sai demokratist ka kinni ning seega korralikuma pilgu, kuid siis kadus võõrast ajas. Nüüd olete te kõik. Te olete räsitud, te olete väsinud. Lõunapaus. Aeg on süüa. Pierre paneb enda pudrukaussi rusika sisse, see täitub pudruga ning ta hakkab kühveldama. Mida teie teete? Ma kiitlen oma üli vinge akrobaatilise